Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla maqilla mata llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna panikuna kayna chaykamuchkanchik riki rimarininchik nisqan programallanchikwan kunan kunanqa riki miércoles aw miércoles 29 octubre killa horanchikpas 8:06 de la noche. Kunanqa más puntual chay lluqsimuchkanchik riki aw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna qayna punchawtaq riki aw allinta programata miskiykachichkaptinchik internet ripukun tanto celularpi tanto kay wasipi apagón internet karun no sé kay ñuqapa lawllapichu maykunapi karunpas yaqa 5 minutos hinan riki chinkarun internet tenqa riki kutimuspa reiniciananchikkaqa manaña riki atillarqanchikñachu riki kaqlla kutirimuyta aunque prendikuruspan transmitikuchkarachusmi pero ya fuera de línea ya qayna punchay ruwanchik. Ojalá kunanqa ama porque kunan riki nichkanku chay 13 Atlas nisqansi alton purikuchkan extraterrestrekuna nin aw así wawqillaykuna porque chayqa chiste ya chayqa ñuqapaq ya chiste aunque redes socialespiqa chaymantaqa no sé imataña manchachikuwan huk watapas manachu chay pandemia tiempo hamukuchkanmi chay nibiru chay chaymi kay pandemiapas nispa chaymanta qhipantaqa manachun chay justo nichkaraku amam wasikichikmanta lluqsinkichikchu kunan punchaw huk punchaw wasipi wichqara wakinqa ni cocinapas riki a veces hawachantaraq pationtaraq rina riki ni cocinamanpas risqankichikchu ni yanukuqpas yarqaymanta uyarayay kasqa manachu chayna kunanpas riki wawqillaykuna pallaykuna tukuy rimay kakuchkan chay 13 Atlas nisqanmanta y kunan riki kay inti lawman ña chayarunña y chaymantaqa riki kaqlla kutirispa chinkarunqa riki simplemente son meteoritos pues chaqa ya siempre puntatapas 980 chaypichu 90 chaypichu chay pasarqataq chay cometa Halley nisqan huk lucero riki chupayuq y siempre kay pasaq watapipas igual karqan chay cometaqa purirqa y kunanpas chayna rumichakuna altopi purikun riki chay meteoros o cometas chaskakuna tukuy riki wawqillaykuna pallaykuna altopiq kakun kay engañokuna imapaqtaq porque paykuna nichkan kaynata runata manchachisunchik a ver ima ninqa runa nispa riki preparawachkanchik riki preparawachkanchik yachasqanchik chay hinallachu runa creenqa chay pandemia mana chay pandemia chay peste unquyta mana aparamuspa lliw wichqanaruwanchik y chaypi creerachiwarqanchik lliwchata riki y kunanpas chay pruebachkanku riki chay cuentokunawan riki extraterrestre hamukuchkan runatas mikurunqa lliwsi runata apakunqa mikukunanpaq nakakus mikukunqa. Bueno, chistekunam chaykuna ñuqapaq wawqillaykuna chaynata nisunchik son chistes porque aunque redes socialespiqa ñapas ñapasllañaya kachkan chaykuna riki entonces como es un chistecito qawachaykusunchiktaq riki kay huknin chistichatapas justo chay 13 Atlasmanta riki justo chay 13 Atlasmanta kay. publicasqa kachkan extraterrestrekunamanta. A ver, ima ninsi extraterrestrekuna, pero es parte de humor, ama creenaykichikpachu kaytaqa, ni manchachichu sino simplemente un poquito de humor wawqillaykuna, panichallaykuna riki aw. Mallay mama, mayman chaykurusqanchikpis. Ah, sí está bien, sí está bien. Ahora vamos a ver. Ahora sí. Bien, entonces kay volumentawan yapaykusunchik. May. Mamallay mama, maymanchik yaykurusqanchikpis. A ver, un ratito vamos a. Ajá. Chaymi chayqa riki. Listo. Tumpata menosaykusunchik kaypi. Qhawananchikpaq chistichata chay 3 Atlasmanta qhawarisunchik kayqa. Mana ciertochu kayqa dibujocha kayqa kayqa chistita ruwaspanku kaytaqa ruwamunku nada más y mana creenapaq hinachu. Pero qhawachaykusunyá porque imaynanpi tumpa asinapaq hinam kachkan. Ahí está. Mientras tanto, los tripulantes del 3I Atlas ya planean lo que van a comer en la Tierra. ¿Quieres que te guise un chicharrón, un pedazo de jamón o prefieres pollo? John, ¿qué vamos a comer? A ver, dame opciones. Tenemos brasileño a la plancha. No, brasileño no porque bailan mucho cuando está en la cazuela. Dame otra opción. ¿Qué tal? Un gringo. ¡Saben culero! Un francés. ¡Huele culero! Chino. ¡Se ven culeros! Británico. Entonces nos comemos a los latinos. Puertorriqueño. ¡Cantan muy culero! Ay, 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 chayllatapas ya uyariykusunchik chistecito. 13 Atlasmanta. Tukuytam publicamunku manchachi chay manchachi ama chaykunapi creeychikchu, ama chaykunapi creeychikchu wawqillaykuna pallaykuna. Manam chay chay 13 Atlas chay cometaqa existinmi chay rumi. Pero mana chay extraterrestre kaynan waknan imataña chay rimakuchkankupas. Pero así chay sichum Bibliaman apakusunchik chaykunaq señaskunataqma. Señaskuna nichkan riki chaskakuna riki wichimunqa nichkanraq chuya qillqapi chaskakuna wichimunqa. Hatun chaskapas wichimunqa hinas chay wichiykamuptinmi lluqsinqa chaymanta aqharway urukuna chupasapa runa kaqlla pero chakiyuq runa runalla chayqa mikukunqa sus cosas kachkan Bibliapipas tupachinapaq qhawanapaq riki. Pero bueno, mana chay partitachu qhawasun, simplemente un comentario. Saludos para Fredicito Curi, el futuro presidente de Distrito Vinchos. Saludos para los amigos. A ver, kaypi riki saludaykusunchiktaq amigunchikkunata. Kachkarqa saludito. A ver, saludachaykusunchik, aprovechachkanchik kay saludunchikkunata hinaspa saludachaykusunchik ya. Saludito para Julio Orea, a ver, imaynan kachkanki, chino, más conocido como Chino, pues al amigo Chino. Ay, hace años, pues, aunque políticapi mana tupanchikchu, payqa huk huk política, ñuqa huk político, apolítico, pero igual, grandes amigos, pues, no como el Chino Julito Ore. Chayñataq, a ver, kaypi kachkarqa saluditos nispa. Saluditos para, a ver, may chinkaron. Ahí está, para Najarro, Najarro. Saluditos para Najarro Wilber, desde Huaca Cangallo, aklawpichusmi, Mamallay mama, mancha allquchakuna awllan. Dueñon pasakuptinmi, dueñonta llakikuspan awllachakuchkan. Saludos para Emerson Ñawi Canales, saludos para todos los vinchinos, creo que es candidato, ¿no? A ver cuándo nos visitas, Emerson, a ver cuándo nos visitas al canal, al programa, pues, para que hablas de tu candidatura. Ima partidowan richkarqa, nuevo partido rikurikarama. Bueno, con eso willakuyman wawqillaykuna pallaykuna, yachasqanchik hinataq riki ñaqa tarde chay chisinkuyta riki para churachaykamun kay Huamanga llaqtata wawqillaykuna pallaykuna, entonces kaypimi con héroe karun kay Huamanganchikpi, es un héroe, kay fotografía purikunqa paqarin minchakuna astawan chistekunataña ruwamunqaku, chay memes ninku riki, kay redes sociales chay dibujochakunata cantidad de memes purikunqa porque kay wiraqucha es un héroe. Imaynanpi caja cervezatami mana yaku apananpaq riki aysakuykuspa riki salvarullan. Ahí está la caja de cerveza. Kay Huamangapi kay pasakun riki, imataq wakiqkunaqa salvakuchunku vidankuta, ñuqaqa salvo mi chela. Son cosas que pasan en Huamanga, wawqillaykuna kay Huamangapi tukuymi pasan. Ari ñuqataq riki, kay principalmente kay Carmen Alto, acá San Juan chay zonakunatam parachaykamun wawqillaykuna pallaykuna, kay lawmanqa tumpa tumpallatam waklawmanmi hasta rayukunaraq churarqarin riki, rayukunapas nisyutaraqmi churarqarin wawqillaykuna panchallaykuna kaypi kachkarqa naypas chinkarusqa. Mamallay mama manachiki sumaqtachu copiaykullarqani kaypi kachkarqa. A ver, maskachaykusaq kaypicha. Vamos a ver. Kay kayman churarullanipas mana kanchu, mamallay mama. Entonces incluso chay parachamanta riki kachkarqa videopas, videota grabaykusqanku y ma chinkarunñataq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, kay sector magisterial, Instituto San Juan Bautista, chaykunapi lluqlla purikurun wawqichallay pancha lluqlla, ancha lluqlla rayo chantinkunaqa chikchiparapas pawa pawata wichichaykamunraqma riki, Huamanga llaqtata mancharichimchu wawqillaykuna, mana chayllachu, mana chayllachu. Escuela de Ingeniería Civil, Escuela de Ingeniería Civil, chayman yaku yaykurun wawqillaykuna, altunkuna mana sumaq chay fraguar ninku riki sumaq sumaqchata chay fierrochawan kaspapas uchukunaqa maquinakuna kan especial fraguadora riki, mana chay máquina vibradora ninku chay fragua vibradora fraguadora, bueno. Entonces wawqillaykuna pallaykuna chay chaywanchik mana sumaqtachu chay mezclata riki takapachaykurqaku. Atinraqra kachkan altun chay kay Escuela de Ingeniería Civil chay sutukacharin wawqillaykuna pallaykuna. Imataq chaypi kan? Bueno, altuta rispayki kachkanña kunanqa riki, plásticos poliéster kaynapi resinas poliéster chay chaykuna tallichaykuchun chayqa riki manañam kayna sutunanta dejarunqañachu. Ay chay nichkanku kay obraqa musuqllaraqmi, chay Escuela de Ingeniería Civil musuqllaraqmi, manaraqmi antiguoraqchu, nispa nichkanku. Y kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga ukupi riki, chay kunanqa nichkan estudiantekunapas piñasqa kachkanku porque imaynama chay musuqllaqa kayna sutunqañaqa nispa riki, y ingeniería civil raqtaq, ingenierokunapa localninraqtaq, eso es un colmo, pues, el colmo de los colmos, pinqay, pinqay, chay colmo ninan pinqay ninami wawqillaykuna. Entonces, pinqay kayqa riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver, imaynama engañilkunapa localninraq sutukunqaqa, es desprestigio pues para los engañiles wawqillaykuna pallaykuna. Ay, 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 engañerunchikkuna, chaqay ninrikuy kay Escuela de Ingeniería Civil, chayqa kay 2015, 2015 llapiraq riki chay rurarqaku, chaypi karqa riki, residente de obras Germán Morales Galvez, 2016 pi chaypi riki kay rector Homero Ango riki chaskirqa. Entonces, ni o sea, kachkan periodollanpiraq, periodollanpiraq, porque chunka watata riki, garantiata qunku riki, engañerokuna. Así que kay residente mana sumaqtachu riki chay obrata ruraykun, mana sumaqtachu chay fraguar chaychata ruwachaykun riki, chaynapi chay sutukachachkan, justo engañelkunapa o engañerokunapa localninraqtaq chayta ruwakurqa. Saluditos para John Solier, chaytapas qunqachkasqanchik, aprovechaykusunchik kunanlla riki, wawqillaykuna pallaykuna, a ver, que por aquícito tenemos, creo, a la publicidad. Ari llaqtanchikkunapi kachkan riki actividadkuna wawqillaykuna pallaykuna riki. Entonces vamos a mandar un poquito de publicidad chay riki kunanqa. kachka llaqtanchikkuna actividadkuna rikaw, entonces ahí está, vamos a colaborar a los amigos, a los paisanos. Napaqpas corazón ñawpaspapas hamunan karqa, hamunchu y ya mandaykamun papelllata, ya, detalles nada, no ha mandado. Bueno, pues mil disculpas, tampoco no le hemos podido ayudar. Pero kayna mandachayka sumaqchata rikaw, kaypi nichka, gran campeonato de gran campeonato relámpago por el Día de Todos los Santos. Ari, kunan kanqa actividadkuna diverso llaqtanchikkunapa, ahí está. Paqcha, paqchapi kanqa, corazón ñawpaspi kanqa, Quñanipi kanqa, no sé, maykunapis kanqapas, kay Kulluanqapi kanqa, aunque mana chay punchawllachu, sino wakinqa chay puntachanta, hina chay punchaw, chayna rikaw, ahí está también nuestro amigo Manco Zorro, paypas actividadninta rurakunqa kay Kulluanqapi. Chaymantami videokunata ruraykuspanchik riki chaqchurimuchkasunchik. Videotam ruraykusunchik chaymanta chaqchurimusunchik. Chay allqucha dueñonmi pasakun natin wichqarayaspa chay awllachakuchkan allquchakunaqa. Nichkaranchik rika gran campeonato relámpago por el Día de Todos los Santos. Wiñaykasunchik kayta mama mama. Ajá. Invita a todos los clubes deportivos de los pueblos vecinos a participar en el campeonato deportivo Gran Kermés. Organiza anexo de Allpa Urquna libre, máster y damas. Kachkan kimsan categoría, kachkan libre, máster y damas. Haykapi kan, haykapi día domingo 2 de noviembre, a horas 10 de la mañana, lugar Allpa Urquna. Premiokunapas kachka, premiokuna libre, estilo libre. Ruiru, hatikachaypia. Primer puesto 2000 soles, segundo puesto 1000 soles, tercer puesto 500 soles, cuarto puesto 200 soles, premio Consuelo, con caja cerveza chachapaps. Máster, ahí está, máster y damas, máster y damas, iskaynintaña, rika iskaynintaña, másterpaq tanto damaspaq, kachkan riki. Primer puesto 1000 soles, segundo puesto 500 soles, tercer puesto 300 soles, hasta tercer puesto ya rika, tanto máster y damas, warmichakunapas, warmichakunapas, allinta ruiruta hatikachanku riki, imayna qusankuwan en vez de maqachikuna maqawaranki kunan qanta ruiruwan tuparun ruiruwan haytakachanku. Ay, gran chicharronada pro cementerio chaypis kachkanqataq riki, llaqta riki rurachkanqa, na fondochanta riki, imapaq chay cementerio qispichinanpaq chayta alcaldepis yanapachkantaq, alcalde yanapaykun y chay yanaparuspañataq riki, llaqta riki actividad rurakuspa fondochankuna rurakuspa tukuy hina riki, qispirachin alcalde churaykun inauguraykun hinaspaqa alcalde ruraron cementeriota chaynata publicaykaramun pinqaykunaqa rabia. Bien, wawqillaykuna paykuna bien. Hoy estamos alegres, pues estamos alegres porque chay 13 Atlas kay extraterrestrekuna hamuchkan riki. Runata lliw mikurunqa chay mama Keikota llapa Fujimoristantinkuna mikukurunman. Bien, wawqillaykuna mana chayllachu rikaw, ña nirqanchikña qayna punchaw, ña nirqanchikña qayna punchaw, pero mana riki mayqin mayqin localkunapim chay pasakurun o panaderiakunapi nisunchik rimaypiqa chay pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Nirqanchikña qayna punchaw de que panaderiakunapis tarirunku riki chay ukuchakunata tarirunku riki chay cucarachas nisqan chay uruchakunata chaykuna hacha riki wawqillaykuna pallaykuna ukuchapa ispayninmantaqa riki chay unquykuna hapikun chay cucarachapa ispayninwan unquykuna hapikun chayta riki kay Municipalidad Provincial de Huamanga chay fiscalizacionta ruraykullanku maypi centropi centro históricopi centro históricopi kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna panaderías rikaw principalmente kay Jirón Arequipa chaypi rikaw tarirusqaku kay ukuchapa akankunata centropiraqta y chay centropi kaqtaqa kay mistikuna kay huamanguinakuna riki huamanguinokuna mikunku chay tantata riki wawqillaykuna pallaykuna chay wawa tantata. Ahí está pues wawqillaykuna pallaykuna kaypi churaykusun chay videotapas videopas kachkarqa riki a ver. Ajá, ajá. Wiñachaykasunchik maschata kay sumaq chay video qhawakunanpaq. Kaypi riki mana Ni tiruchachu. Ahí está. Ukucha purich, ukucha purich, ukucha purich, atatalla, esta panadería, vigilancia sanitaria nisqa municipio de provincia de Huamango, Nanqa kasqa sumaqcharaqmi, pisuchankunaqa kasqa sumaqcharaqmi, lusay lusaycharaq, pero kuchunkuna rika, kuchunkuna wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, chaynam kay Huamanganchik, así que wawatanta ruwapakuqkuna o ruwaqkuna cuidawchawan, cuidawchawan. As cuidawchallawan. Saluditos para John Curi Sulier y para todos los amigos, familiares, familia Solier, familia Curi, familia Mañuico, familia wakiqkunapapas. Bueno, todos los años kasqallantan ayllukunata saludamuchkanchik. Chaymantaqa toro willakuyman willakuyllaman haykusunchik, kunan paqarin minchakunapas saludachkasunchik, rikaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, a ver, más rimari kay programa. Apurawcham corrisunchik porque ya son ya, a ver, 8:26, porque achka achka willakuy kachkan kay sachakuypas chayamun wawqillaykuna pallaykuna kay Río Cachi nisqanmanta. Kay Río Cachipi wawqillaykuna pallaykuna riki wañukuy karun camionetantin riki kay mayuman pawakuykusqa. Maypi kay distrito de San Antonio de Antaparco nisqanpi kay Huancavelica lawpi. Kay Río Cachi riki linda kachkan, linda kachkan kay San Pedro de Cachi kay provincia Huamangaman pertenecen y San Antonio Antaparco ñataqmi ya Huancavelicaña riki. Entonces waklawnin kachkan riki carretera chay chaynin riqa riki camioneta pawakuykusqa chaypitaq wañukun wawqillaykuna pallaykuna tayta John Carlos Manya Vilca karuchampa riki placa F1Y 915 pay pay riki chaypi wañukullasqa wawqillaykuna pallaykuna qaqata ripukusqa riki mana karu ukutachu sino yaqa un cuarto de cuadra nisunchik son 25 chankari chaynallata riki mayuman wawqillaykuna pallaykuna y chaypi riki wañukun wañukullan wiraqucha porque nisyupaq riki nisyupaq huk chayarun chay takachakurus wañukun chayñataq riki compañaqnin kasqa Jeremías Chucñoca Flores payñataq kachkan riki kirisqa riki paytaqa kay hospital Ayacucho nisqanman riki aparimunku chaypi hampinankupaq riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chay llakiypas pasakurun riki kay Río Cachi nisqanpi riki kay San Antonio de Antaparco lawpi. Mientras wañusqatañataqsi riki kay Huamangamanta aparamunku kay Ayawasiman riki chaymanta riki analizaykuspa riki ayllunman entregaykunqaku chay pampanakunankupaq riki posiblemente riki kunanlla ruraykun paqarinñachu, bueno, según kay autoridadkunapa avanzasqanman hina riki chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa kay carrochallam pawakuykusqa wawqichallay panichallay kay Cachimayupi. Chayñata riki igual kay napipas wawqillaykuna pallaykuna accidente karun wak norte lawpipas kay norte o selva central encima Chachapoyas, pero yaqa norte lawñama chaypipas wawqillaykuna accidente tránsito pasakurullasqa riki chaypi riki huk carro kay estacionchusmi kayqa station chay chukarunman kasqa wawqillaykuna pallaykuna, pero chaypitaqsi chay kay carrochata aparichkasqa alcalde, alcalde y chay alcalde riki chinkarun chayta ruwaruspan riki pero ña musyarunkuña chay alcaldepa chay carron kasqanta riki aunque escaparuspan kaypi mana musyachikunqachu nirqakuchika porque nichkan riki chay carrotaqa aparqa alcalde ña riki policía maskachkanña riki policía chayñataq riki samupa rirqa pero mana tarinkuchu pitapas mana tarinkuchu pitapas carrota chaypi chukasqata dejaruspa pasakunku chay alcaldepa riki escapakurunchu pakakurunchu uwicha mañacha auxilioqa mana carro dejaykuspa hampirachikamusaq nispachu pasakurqapas no sé imaynaya. Bueno, chaychik aclarana kanqa riki chaypaq policiakuna kachkan riki autoridadkuna chaypaq aclaranankupaq, pero chay accidentepas pasakurullasqami kay chan Chachapoyas lawpi. Chayñataq kay yunkapipas wawqillaykuna pallaykuna masta ñuqanchik riqsinchik como gas camisea riki chay camisea chay chay kay gas huqarimuna chaypi wawqillaykuna pallaykuna accidente pasakurun, pero accidente aéreo. Chaypitaqsi helicóptero de la empresa Elisur, Elisur chay helicóptero wawqillaykuna pallaykuna maniobras nisqanta ruwachkasqa rikaw chay Plus Petrol, Plus Petrolpa imatay chay helicóptero maneja chay piloto rurarqapas chaypaq riki chay combustibleta riki qipikuspan riki aparqa rikaw o gasta mejor dicho mana claro gaspis combustiblemiki. Entonces chay combustible chay gasta riki chay gas natural nisqanta aparqa maypi chay Malvinas nisqanpi y chay apasqanpi chay cargakusqanpi riki chay maniobras nisqanta ruraron y chaytaq wichikuykusqa wawqillaykuna pallaykuna ari chay tarikuchkan gas camisea principalmente kay planta de tratamiento o planta de bombeo mana tratamiento sino planta de bombeo de Malvinas nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakurun kunan tarde, 2:30 de la tarde, chaypitaq chay kimsa runakuna chay helicópteropi riqkuna wañukullasqaku wawqichallay panchallay, wañukullasqaku. Kimsanpuni, kimsa chaypi tripulante karqa riki chay helicópteropi, chay riki wichiykuspan ruparqa, perderurqa paqwaychataña riki altomanta wichimuyqa riki manchakuypaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay riki kay compañía Plus Petrol nichkan riki bueno kay sachakuy pasakurun riki plan emergencia nisqanchik kay compañía Elisur ahí mismolla riki ruranku hinaspa riki equipos especializados chaykuna riki ahí mismo puririnku pero ya wañusqaña riki wañusqaña. Kaypi kachkan imágenes kachkan riki a ver qhawachaykusunchik ya kay kaynata ruparuspaqa. Ahí está, nishu ya claro chay na chay gasnintinña kayqa gasnintinña gasnintinña kaytaqa kay hawapi vecinokuna hawalla rejas hawallamanta qhawachikuchkan. Ahí está, chaymi pasakurusqa wawqillaykuna pallaykuna kay yunka lawpi. Accidente. Chayñataq chaynallataq accidente minero chaypas pasakurun kay Huamanga suyupi riki, mana kay Huamanga llaqtapichu sino kay Huamanga suyupi nichkanchik riki kay provincia Lucanas Huaca distrito de Huancasancos nisqanpi chaypi kachkan riki kay empresa minera Santa Filomena. Chay quri hurqunanku mina chaysi wawqillaykuna panchallaykuna wichikuykurun riki chay uchku rurasqanku chaypitaqsi wañukullanmanku kasqa kimsa minerokuna, kimsa minerokuna chaypi wañukullanku chay nichkanku riki iskay chaypi minerokunas riki chay rumikunata riki wikatillasqa ichallapas salvarullaswanraq llamkaq masichanchikkunata nispa chaypi ocupachakullasqaku wawqillaykuna pallaykuna chaypi tarinku kimsata chay uchkupi riki tuqupi wañukuyaq mañay wawqillaykuna pallaykuna chaysi maskanakuchkanku hinalla riki maskanakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna chaypi wañukuyqa karun o bien ñiterun chay rumikuna otaq riki chay polvo riki polvota akurunku riki otaq riki chay gas nisqanpas chay gas chaykuna chay uchku tuqukunapiq kakun riki mana allin chay wayrakuna riki mana kay kay samatyasqanchik wayra hinachu chay tuqupiqa riki chay mineral wayrakuna kakun chay samatyarus chaypi wañukullanmanku karqa riki pero chaytaqa mastaqa niwasunchik especialistakuna especialistakunaña ninqa imawan wañukusqantapas qiparqakuchu mana wayra kaptin llumpay wayra kaptinchu polvota akuruspachu bueno icha ñitirachikurqakuchu en fin chay chaytaqa autoridadkunañam wawqillaykuna pallaykuna rimarichkanqa más claro y claro ytaqa. Chaynaqa kay Pukyupi, Pukyupi chay minerokuna chay wañukullasqa riki wawqillaykuna kimsa kay mina Santa Filomena nisqanpi. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna kay Ocoros, Ocorospipas maqtata panyaruspas wañurachisqaku wawqillaykuna pallaykuna huk runata payta riki tumpachkarqaku chay maquinaria suwawan wawqillaykuna pallaykuna. Pay posiblemente maquinariata riki suwaymakurqa, entonces payta tumpachkanku. Hinaspa payta riki chay wañurachinmanku kasqa nin riki aw, según kay investigaciones wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay distrito Ocrospi riki kay tarunku kay ayata tayta Juan Jacinto Reina Kayllawa 33 watayuq wawqillaykuna pallaykuna. Payta tarirunku hina chay cuartollanpi, cuartota alquilasqa riki wasita alquilasqa chay yachapakunanpaq aw, samapakunanpaq hina chayllapi tarirunku alli allin panyasqata wawqillaykuna pallaykuna. Mana chiki chay wasi ladonpi riki runakuna uyarirqachu sutillachiki maqarqaku sutillachiki qaparkacharqa riki auxilio nirqapas wawqillaykuna pallaykuna porque maqaptinkuqa chayna siempre bullaqa riki aw. Mana chiki upallachallaqa wañurachinmankuchu kara chayna tanto puñuwanku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso tarirunku riki chay ayata chaqnasqataraq. Makin chakin chaqnasqatas wawqillaykuna pallaykuna tarirullanku umantañataq chay cinta embalaje nisqanwan riki aw lliw muyuriqninta riki churarusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Ama rimananpaq chiki chaywan riki aw chaywan nispaqa chay posiblemente chaywan taparurqaku simin sinqanta chay cinta embalaje mana samatiyayta atispan wañu imakullanman karqa riki aw. Chay ña riki policiakuna taqwichakuchkanña hinaspa riki ninku riki aw kaypiqa taqwichakuykusunchik sumaqta pi may haypaykunanchikpaqpas nispa riki aw principalmente chay wañuchiqninkunata ri wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpiñas chay musyarunku porque mana ni dueñonpas chay wasi dueñopas musyasqachu wawqillaykuna pallaykunataqa. Maypi chay yacharqa may rinankamaya kayta ruwarurqaku. Asnarimusqañas sutilla asnarimusqaña hinatin asnarimuptin imataq chay asnamun nispa riki aw. Chay chaypi chiki misi alluq imata riki aw wañurachis wischuykamunku nispa chiki aw chay asnarimun mastaña mastaña hinaptin chayraq taqwichakun maymantataq sutilla qatipanku riki aw sutilla asnamuyninqa riki aw mayman chayman lluqsisqanpas riki aw chaynapi chay cuartonpi wañusqa kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi nichkanku chaytaqa chay como maquinariata suwanman karqa quizás chay suwa masinkunallapas o ajuste de cuentas nispa nichkanku. Incluso paypa denunciankuna kachkansi riki aw nichkan kachkansi denunciankuna por robo de maquinaria pesado. Chaynata riki Ocros runakuna ya como willanakurunkuña kay sachakuy pasakusqanta mañakuchkanku riki justiciata justiciaya kachun nispa. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi chayniyataq riki chayniyataq cuidado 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 kay hampiwan wawqillaykuna pallaykuna kaymi kasqa riki metformina. Chay lote número 2060 1775 chaysi riki kay Perú llaqtanchikman chayaykamun chayllaraq yaykuramun kay semanata wawqillaykuna pallaykuna hinaspa riki chay rantikuqkuna aypuykullanku pero ña chayta ayparunña Indecopi hinaspa riki ña nichkanña chay metformina nisqan hampitaqa ya de una vez tam anchurichina nispa. Ari kay denuncia kachkarqañam kay punchawkunapi hampim chayamuchkan mana allin hampi nispa riki pero mana kasukacharqachu pero seguramente chay hapiykus por si acaso hinata qatipachaykusun nispa qatipachaykurqaku tinsi kay metformin nisqan hampipi wak waknam wak pastillacha riki tarirunku riki partículas extrañas nisqan ima chay partículas extrañas mana chay hampichu ima imawan chaqrusqanchik hamukun riki chaymi riki kay presentación de caja de 100 comprimido registro sanitario número en 0582 fabricado por Cifarma. Chaysi riki kay tiendakunapi o farmaciakunapi rantikun principal farmaciakunapi rantikunku riki consumo ambulatorio riki wawqillaykuna. Imapaqsi kay hampi servikun wawqillaykuna pallaykuna? Kay hampi servikun riki kay diabetespaq, diabeteswan unquqkunas kayta upyanku. Entonces, como diabetes pa, es venta ambulatoria, mana necesitanchu receta médica. Por lo tanto, riki, diabetes kani, chay hampichata rantikuy, ima farmaciapas rantikusunki, riki, mana mañasunkichu hampaqchu, pipaqta, taytaykipaq, mamaykipaqchu, kikipaqchu, mana. O kanchu recetayki, mana, pero huk hampikunata rantiptiykiqa kanchu recetayki, sí, kan kachkanmi. Mana apamurqanichu nispaña a veces niykunchik, riki. Chayna wawqillaykuna ña Indecopi antes musyarunña riki, pero rimayqa karaña, mana kay Indecopi musyachkaptin, ña rimayqa karqaña, denunciaq karqañam, hampim chayaramun kay Peruman este contaminado nis chayna, ñam puririy kachkarqaña. Y justamente suyachkarqanchik riki autoridadkunapa rimariyninta, porque a veces llullapas kanmantaqmi riki. Entonces kaq autoridadkuna riki ña rimariykamunña. Entonces chay empresa Perú Pharma nisqansi apamun riki wawqillaykuna pallaykuna chay comprimido no, kay metformin nisqanta riki, comprimido pastillas, pastillachakuna kaychakunaqa riki. Ah, ya, cuidado kay hampichawan amigos diabéticos o diabetes awan diabetesniyuq runakunapa ayllunwan riki. Qamkunapas cuidado, aylluykichikpaqtaq kayta rantiruwaqchik. En vez de hampinanta o en vez de chay diabetesnin hawkalla kachinanta astawan venena imaruchkawaqchik. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari chayñataq riki chaynallataq kay extorsión chaykuna riki total gravicha wawqillaykuna pallaykuna total gravicha imañama kay vidaqa. Orquestakuna riki riqsisqa kan orquestakuna, hayka orquestakunata riqsinchik, Agua Marina, Armonía 10, Grupo 5, este, uf, cantidad de orquesta wawqillaykuna pallaykuna riki. Chaysi yaqa llapan orquestakuna kachkan extorsionasqa paykuna chay tukapakunankupaq chay cupo nisqanta paganku. Y mana chullallachu riki extorsionanqa chay Agua Marina nisqanpina huk, iskay, kimsa hina extorsionanku. Igual kay extorsionmanta rimaspaqa chay choferkunamantapas mana chofertaqa extorsionan chullallachu. Y chay extorsionaqninpas nitaq cuidanchu extorsionarkunamanta. Huknin extorsionan ya pagaway. Manachu pagawanki wañurisayki kayna rurayki wakna rurayki nin. Ya, ya, bueno, vinatay pagachaykus nispa pagachayku hukninpas hukpas recuerdamun, ñuqamanpas pagaway nispa. Chay chaymanpas pagarun hinataya kachkanrami qullqichanchik pagarun chay. Hukpas recuerdamun, ñuqamanpas pagaway. Tenqa iskay kimsas extorsionanku wawqillaykuna pallaykuna, mana chullallachu. Entonces, imapaqñataq paganki porque si extorsionakunamanqa paganayki cuidasunaykipaq rikaw. Ya ñuqapañam chay runayqa amaña extorsionayach nispa extorsionadores pues ya ninakunmanku kunanqa mana rika huknin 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 hinaptinqa chaynapi kay sasachakuykuna. Chaysi riki kay orquestakuna yachasqanchik hina riki kay hatun grupokunaqa kay Agua Marina, Armonía 10, Grupo 5, Bella Bella, no sé, este Corazón Serrano, etcétera, etcétera. Chaykunaqa riki categoría de lujo ninku riki cobrakunkupas tanto tanto taraq. Pero paykunas paganku sapa pachakmanta 30 chay wiraquchakunaman. Entonces sichum nisunchik ya. Paykuna tukapakurunku, cobranku riki entre 100, 200 a 300 mil soles chaynata cobrakunku. 100 llataña tupaykusun. 100 mil solesta ya cobraruchunku riki, ya tukapakusqankumanta. Chay extorsionadorninman paganan 30 mil soles wawqillaykuna pallaykuna sapa tukapakusqanmanta, sapa, porque kay grupokunaqa riki sapa tukapakusqanmantamiki cobrakunku, manamiki paykunaqa sueldoyuqchu riki, sino kunan a vecesqa tukapakurunku kay raymikunapiqa iskay kimsa hawaqpi. Pagar cupo nomás pe. Y kay cupo paganakuyqa manan kunallamantachu hamurqa, uf, hace tiempo kayqa karqa kay problemakunaqa, wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana kay hatun grupokunapiqa uyarirqaniraqchu. Uyarirqaniqa kay grupos chicheros, chay grupos chicheros rikaw. Chaykunapim uyarirqani chaypi chay paganakunkus chaypi nispa. Chaytaqa uyarirqaniña unayña. Desde warma kasqaymantaraq ña uyarirqani chay cobranakunkus cupota, entonces hay música chicha riki, kay especialmente kay pandillerokunapa rikaw de cuchillazos. Entonces, paykunam extorsionasqa kanku, extorsionasqa kanku nispa chaytaqa rimaykuna uyarisqañam ka. Pero kay hatun grupokunamantaqa mana, pero kay último kay watakunapiqa principalmente kunan wata riki más rimay kachkan kay hatun grupokunamantapas rikaw. Qayninpachas manachu agua marinakunata balearunku. Pero kachkantaq orquestakuna rika, taksa orquestakuna rika mana ancha riqsisqa, chaymantaqa ni pipas rimanchu, ni defendinchu, ni pipas ya, porque agua marinata balearun hinaptinqa presidentepas, congresistapas, ministropas, mi empresariokunapas, uf, llapa chay periodistakunapas, chay farándula periodista lliw chuqllakuna rimakurqaku rikaw. Y chay wañuachin paqarintillanman Boluarteta aviarunku palaciomanta. ¿No? Pero taksa grupo chaypi nirqa, no, taksa taksa grupo nisunchik kay Ayacuchopi kachkan takiqninchikkuna. Chayta balearunmanku wañurachinman, no pasó nada, no pasa nada. Mana ancha riqsisqa kasqanrayku mana llasanchu. Pero kay llasaqkunatapas kaq extorsionachkanku, son pichqa, 65, 65 orquestas llamkapakunku patronpaq. Patronpaq, wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari riki kay programallanchikpi, más rimari wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki chaynallataq kachkantaq riki kay tayta. Aunque kaytaqa ña rimarqanchikña riki, justo kaymantachus rimachkarqanchik qayna punchaw riki pasakurqa riki internet. Kunanpas a ver revisachaykusunchik hinallachu funcionakullachkan icha chinkakunña, mana hinalla funcionachkasqa. Ña nichkarqanchikña riki kay tayta Renzo Reggiardo, actual alcalde de Lima Metropolitano, paysi riki nin llapa chay balayuqkunata, armayuqkunata, pistolayuqkunata 30 punchawpi entregaykamuychik allin buenaschallapi chay armachaykichikkunata, mana chayqa cadena perpetua ripuchakunkichik nispa. Renzo Reggiardo chayta riki proponen y chaypitaq tayta violinistapas ladonpi karqa riki hinaspa. Bueno, chayta ruwachkanku, pero mana menosyanchu. Este es puro, ima niswantaq, puro yanqa rimakuy, yanqa rimakuy. Porque ña ninchikña, ña mana ñuqañachu, sino ña ninkuña especialistakunapas, wawqillaykuna, pallaykuna, ima nispa. Si, kay funcionananpaqqa, o sea, kay delincuencia menosyananpaqqa chay leyes pro crimen, o sea, chay crimen favorece chay leykunatam primero chinkachina, primero wañuchina. Mana chayqa mana funcionanqachu. Imataña haykataña ruranqaku, amenazanqaku, watuchamunqaku, siguenqa hinalla. Porque ley nin rika watucharutinkupas igual kachaykunanpaq rika, falta pruebas, falta esto, falta aquello, porque mana chay jefekunataqa watuchamunkuchu. Monstruo hina chaynakunataqa mana watuchamunkuchu. Qhipan qatiqchakunallata, chay taksa taksachankunallata rika. Chay monstruotapas rika watucharamunkuqa waka Paraguaypiñam, kay Perupiqa manam riki watuchayta munasqakuchu, más bien willasqaku. Chaqa Paraguaypi chaymantapas rimay karqa, rika Paraguaypi policiakuna pacha investigakusqantapas chaqaya niq, chay Paraguay policiam hapisunaykipaqña kachkan, ayqichakuy, ayqichakuy. Justo chay punchawpas hapinanku punchawpa rika yacharusqaku hinaspa willarusqaku rika, ayqichakuy, policiam cuidamusuchkankiña. Justo ayqichkaptin hapirunku. Entonces, kay hatunkunataqa kay anki yachachkaspa, riqsichkaspapas kay policianchikkunaqa, autoridadninchikkuna hapinchuqaya, chay taksa taksallantam. Hapichkanchik kaqaya, combatichkanchik kaqaya delincuencia ninankupaq fotokunata hurqunakunku. Hinaspa apaykunku, apaykunku uchku wasiman, chaypi tiyarachinku iskay kimsa killa, kaqlla hurquramunku, ari kaqlla suwakamuy nispa kachaykunku. Y chaymanta riki kaqlla hapirunku riki, reincidente, hapirunku kaqlla iskay kimsa killa tiyaykachinku. Hinaspa kaqlla kachaykamunku, kuri llamkapakami ya. Yaqa caserochaña kanku wawqillaykuna, chay caserochaña kanku kay delincuentekunawan. Así que yanqam Renzo Reggiardo chaykunata rimakachinki ya. Ya mana pasaqta. Primero proponiwaq tayta Renzo Reggiardo ya. Leykunata, proyecto leyta ruwaykuwaq rika, proyecto leyta ruwamuchkanchik chay llapa chay leyes pro crimen chayta chinkachinapaq wañuchinapaq. Ancha eso riki alabasqapas kachkawaq rika. Mana chayllachu riki, mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, sino Kay Perú llaqtanchikmi pinqayman yaykurun a nivel internacional. Kayta ña rimarqanchikña, pero kaqlla yapasunchik riki. Kaqay kay periódico The New York Times nisqan, The New York Times chay nisqan periódico riki, hatun periódico Estados Unidos, paykuna niykaramun, Peruqa wañuchkan democraciapi mana dictadorniyuq. O sea, kaywan ima niwachkanchik, Perú necesita un dictador. Chaynata nichkan misti rimaypi. Qichwapi niswanchu ya. Huk dictador, o sea, umata kay Madurota hina riki, Maduro, un Vladimir Putin, maykunapi dictador kachkan, Bielorrusia, bueno, Lukashenko, Bielorrusiapi uma. Anchaynata necesitan riki. Aunque Maduro pues mana dictador dictadorchu, sino llaqta akllan kutirispa kutirispa, llaqta akllan natin pay gobierna. Mana Venezuelapi como mana allinkunata harquramunku. Hinatin llaqta kuyaqkunalla Venezuelapi tiyakuchkan riki, chay mana allinkunaqa, llaqta chiqniqkunaqa, chay vendepatriakunaqa lliw ayqikamunku, organizacionninkunapas, como Tren Aragua, hasta Estados Unidoskaman chayarunpas. Kay sábado tarika tiempo kaptinqa rimasunchik chay noticia internacional nisqanpi kay Maduromanta masta. Entonces, kay periódico The New York Times nisqan wawqillaykuna pallaykuna rimamuchkan kaynata riki. Total, kay Perú democracia wañuchkan. ¿No? Kaqay mistichapi nin nikaw. El Perú es muestra cómo fallecen las democracias sin un dictador. En Perú el presidente ya no significa nada. Ser presidente ya no significa nada. Presidente akllaykusun ya paykuna rikaw, por ejemplo, kay fujimorismo, congresonta utilizaykuspa hurquyku. Mana gustaronchu, hukta hinayku, mana gustaronchu, hukta hinayku. No, aquí no pasó nada. ¿Oh? Kay internacionalmente pues kay qawachiwachkanchik wawqillaykuna. Y kayllawanpas mana politiconchikkunapa pinqakuynin kanchu. Mana kay The New York Times nisqan periodicotaqa mana tumpanmankuchu, ese es izquierdista, ese es comunista, anchayqa chay muncha Idelipa uman, anchay chay runamiki mana chayta ninmankuchu wawqillaykuna pallaykuna. No, esos son pues los rojos, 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 caviares, chay sutikunawan riki, limpiakunankupa acusawanchik llaqtakunata riki, kay paykuna contran rimaqtaqa. Ancha caviarkunamiki, pero wawqillaykuna pallaykuna nisunchik. Kaypiqa rimachkan o periódico estadounidense, The New York Times nisqa. Entonces kay Peruta niwachkanchik riki, democracia en Perú wañukuchkan, falta dictador, necesita dictador. Kaywanqa kay Rospigliosi chay policianku militarninkunawan ejércitonkuwanqa golpe de estadotapas churaruwasunchusmi, Mana ganarunqakuchu kay hamuq eleccionpi nispaqa golpe de estado golpe de estado ruwasunpas. Lo mana allin wawqillaykuna pallayku imataq kay vende patria nisqa kay llaqtanchik rantikuqkunaya gobiernopi kachkan. Llaqtanchik rantikuqkuna. Chay Estados Unidos, chay hatun empresa, chaykuna munaykachin qullqita rikaw. Kaqaya qullqichayki. 1 millón, 2 millón, 10 millones. Chaqaya wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Castillo hurqunankupaqpas chay policiakuna, altos mandos policiales y fuerzas armadas, cada uno sus 10 milloncitos. Chay juez Checkley tayta Castillo presuchananpaq 30 milloncitos, chaynata cobrachakuykuq 30 mil milloncitos, ¿no? O sea, no 30 mil, kay 30 mil, sino 30 milloncitos. 1 millón, 2 millón, 30 milloncitos qullqi. Mana chay qullqiqa kachkan paykunapa cuenta bancariankuchupichu, sino warminkupapi, churinkupapi, ayllunkupapi, ayqadunkupapi, entenadunkupapi, amanta. Chay hukpa sutinpi kachkan. ¿Ah? Incluso chay chicleqa cobraron casi 50, 60 millones. Kikinpa cuentanpi kachkan, warminpa cuentanpi kachkan, churinpa cuentanpi kachkan, y chay cuentas offshore nisqanpiraq kachkanpas. ¿Ah? Entonces Castillota hurqurunku qullqirayku, son vendepatrias. Entonces, pero pitaq chay rantichkanqa chay empresas, pues empresas estadounidenses, empresas canadienses, empresas de Inglaterra, empresas europeas, paykuna rantichkan kay politiconchikkunata, kay gobiernonchikkunataqa. Hina paykuna kachachan. ¿Ah? A ver, pimantaq pertenecen? ¿Ah? Kay Schroeter Perú Corporation, chay cobre hurqu, chay tía Mariapa, canadiense. Chay Pataspa, Pataspa la mina poderosa, pimantaq pertenece? ¿Ah? Canadiense, wawqillaykuna pallaykuna. Y chay empresas canadienses mana kikin Canadá, sino son de Inglaterra, chay Reino Unido, paykunaman pertenece, paykunam chiqap dueño. ¿Ah? Y pikunataq tayta Castillo carcelanankupaq pagamurqa? Paykunataqmi pagamurqa. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, paykunaya kay Perúninchikta kay a propósito kayna rimanankupaq, kaywanqa a propósito qunichimuchkan kay militarkunapa umanta, paykunas preparamuchkan porque ña tayta Castillo presidente kaptinraqmi rimakachay karqa rikaw, mama Keiko nirqa ya de una vez Fuerzas Armadas golpe de estado ruramuychik. Mana paykuna golpe de estado ruwarqachu, más bien Congreso rikaw golpe de estado ruwaramun, llullawan. Ni llullawan porque mana ni leytapas cumplinkuchu. Algo está pasando, pero manam tukuy imapas eternochu, ¿ah? Manam eternochu además. Imapas taytanchik makinpi, así que kay programanta riki siempre nini, taytanchik nisqan kan, pero yachananchik kaykuna, yachananchik, ama engañachikunanchikpaq, simplemente eso. Chayñataq riki, chayñataq kay tayta César Hinostroza, el hermanito, hermanón de todos los waykis, aunque mana paypaq waykichu, sino son sus hermanitos de la justicia. Chay famosos cuellos blancos del Callao, paymi chay uma rikaw. Chay Cortes Supremas chayraq aprobaykun solicitanqa Bélgicata, Bélgicapi pay riki Españapim karqa, kunan Bélgicaman ayqirun, chaypis yachakuchkan riki qharillaqa. Entonces ña solicitananpaq kachkanña. Ojalá, ojalá aysamunmanku rinri qaranmanta kay César Hinostrozata hinaspa uchku wasipi tiyachinmanku. Pero justicia peruana, justicia peruana, haykapiraq kay juezkunata Tayta Dios upipas rinrinta chutakachaykuspan allinta ruwananpaq churaykullanmanku. Juezkunapas, fiscalkunapas cuellos blancos masintaqa kunanqa, por ejemplo, fiscal Tomás Gálvez es un cuello blanco. Mana payllachu, chay na Gino Ríos, Junta Nacional Justicia, pues otro cuello blanco, fujimorista. Tribunal Constitucional igual, son fujimoristas, cuellos blancos. Hinaspa imaynam kikinku hucha huchayuq puraqa kayna justicianakunqakuqa. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq rikayta 78 fujimoristas con sentencia. Ay kayta tupachina kanman wakin partidukunawan, wakin partidukunapaq haykataq kachkan sentenciasakuna. A ver, Toledopa runankuna haykataq, chay runankuna compañaqninkuna sentencias kachkan. Toledo si kikin rikaw. Y ministronkunapas kachkanchu, huk iskay. A ver, caso Ollanta, Ollanta haykataq kachkan amiguchankuna. Mana, Ollantalla, si kachkanchu huk iskay ministrokuna. Pero Fujimori son yaqaña pachakmanpas haypaykuchkaypi sutin sutinkakuchu wawqillaykuna pallaykuna. Vladimir Montesinosmanta qallaykus antes wañurunkuña rika wañurunkuña mana chayqa pachakmanpas hayparunmanña chik. Alberto Fujimori wañurunña, Vladimir Montesinosllaña hina ukupi kachkan. Y wakiqkunaqa wañuchakuchkankuña. Todos son fujimoristas. Es una corrupción, es una peste wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq chaynallataq chaynallataq niwachkanchik ñariki kachkan desde Fujimori yaykuy gobiernoman yaykuykusqanmanta yaqa 35 wataña riki paykuna atiypi kachkanku riki Mana chiki gobiernopichu, pero gobiernachkanku hawallamanta riki. Y kaqaya paykunapa trabajonta qhawachkanchik kunan kay mana allinta. Roba pero hace obras. Suwachakuchkanmi pero obrata ruwachkanmi. Imanaswanmi hinalla suwachakuchunku. Ay, vida, kayna rimaykunatan churamunku wayraquchakuna justificakunankupaq. Caray, el jorobado, jorobado, financiaba conciertos en Lima Norte. Justo kay grupokunamanta rimaspa, chay agua marinamanta chaykunamanta rimaspa. 65 orquestas paganku chay cuputa, yaqa llapan. Kay jorobado justamente kay agua marina manachu balearuchkanku chayta involucrachkanku. Paypas kan 11 empresankuna. Tukuy rikchaq empresakuna. Incluso promotora de eventos, ¿ah? Promotora de eventos, rica, promotora de eventos tal. Pusamuchkan grupo tal, cantante tal, hamuychik kay por día del madre, día del padre, todos los santos, no sé, ima fiesta con compas. Ahí está, 11 empresakuna. Pero mana, porque empresas, tiendakunapas kachkan, empresas exportados, uf, tukuy chun, chun, a ver, ¿qué pasó? Los micro sosegaron. Entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, chay empresakunapis mayllanku qullqita. Chay corrupción qullqita, millones, millones wawqillaykuna, pallaykuna, chay corrupción qullqi. Chay policía detectaronña. Incluso, incluso, chay kay organización criminalkuna amenazachkankuña hasta cárcel umakunatapas, kay kaypi kachkarqa chay publicación, a ver, maskaykullasunchik. A ver, a ver, a ver. A ver, a ver, kaychusmi, Mallay mama. Manan kaq hinachu. Bueno. Video perikuchkarqanchik wawqillaykuna, pallaykuna, video perikuchkarqanchik. De que hasta jefe de EMPItapas amenazachkanku. Porque chay cárcel periki jefenku patronninku kachkan, umanku. Hinaptin wawqillaykuna, pallaykuna, umanku kachkan, hinaptin apayta munanku riki wak Challapalkama riki, uklawman riki, hinaptin amam amam kacharinki jefe de EMPI, sino bala. Justo chaymanta rimarispa wawqillaykuna, pallaykuna, kay avanzaspanchik, qayariki, choferta kaqlla wañurachinku Callaopi. Imanintaq chay wakchakuna, chay cobrador, chay chofer warmin paykuna? Wakcha kaniku, iskay kimsam cobrawanku. ¿Ah? Imaynamá iskay kimsam atinikuchu pagayta. Qullqisapa kaspas pagaymanku. Paykunallapaña llamkapakunikupas manaña ñuqaykupaq kanñachu nin. Ta? Chofer de la empresa Libetur. Payta riki wañurachinku. Y chaymi riki transportistas ña nichkanña, paro hamukuchkan, paro hamukuchkan, ña qayachkankuña kay noviembre killapaq paropaq wawqillaykuna, pallaykuna. Pero sapallankuqa manaya, sapallankutaqmi hukllawachaykuykunam lliw, lliw hukllawakuspam wawqillaykuna, pallaykuna riki allinqa, chullallataqa riki. Pero kay Perupim chayna, cada uno riki, cada uno. Cada uno luchakunku por su lado, hinaptinmi chaymi kay gobierno asikuwanchik llaqtata riki. Munasqankuta rurakuchkanku. Lliw chawkchallata sayarisuwanchik. A nivel regiones, a nivel o sea, gobiernoqa hukmanyarunmanmi, susigarunmanmi. Pero kayna grupo, generación Z sapaq, transportista sapaq, chay empleadokunapas cada uno por su lado, bueno, SUTEPkunapas paropaq preparakuchkarqaku. ¿No? Servidor del INPE, carcelpi llamkaqkunapas igual, paykunatapas extorsionachkanku, paykunatas wañuchichkanku. Qayninñariki 22 chay carcelpi llamkaqkunatas wañurachinku wawqillaykuna pallaykuna. 22ta, desde 2010 hasta 2025. 2010, 2020 son 25 años, ¿no? No, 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 15 años, 15 años. 15 watapi chaqay wañuchichkanku, paykunapas mana iskapanchu wawqillaykuna pallaykuna. Wañuyqa lliwchapaq kachkan, así que ima institucionpi llamkapakuypas mana salvasunkichu. Incluso paykunapas, paykunapas wawqillaykuna pallay llakiypi kachkan. Y justamente pitaq huchayuq kay Congreso, kay gobierno huchayuq kaykuna pasakunanpaq. Leykunata miki favorecinanpaq ruwakuykunku, chaynapim kaykuna pasakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay comisarianchikkunapas wichirikuchkan. Comisaría de Tayabamba wawqillaykuna wak Trujillo lawpi chaqay hatan wichikurusqa, hatan kaqay, wichikuykurusqa, ya no hay comisaría. Cuartonkurachum kasqapas kay kamachakuna kachkan, kamachakuna, camarotes. Ari kay provincia Pataz chaypi wawqillaykuna pallaykuna. Provincia Pataz kay manachu alcalde Pataz limamuchkan. Paypa llaqtanpi paypa llaqtanpi, paypa justamente gobiernasqan provinciapi kaq pasakurun. Chay alcalde Pataz Aldo, Aldo Mariño, paypa provincianpi chay pasakurun, comisarian kanñachu, comisarian hatan wichikuykun. Afectasqa karun sala recepción, oficina principal, iskay dormitorio, total chay local policial manaña, total colapsado nichkan. Musuq comisariataña ruwachina. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kay llakiykuna pasakuchkan riki. Chaynaqa tukupachaykusunchik kay programa chanchikta riki, kunanqa kunanqa riki kunanqa ripuy ripuychaña riki chaykaramun, pero puntariypiqa riki kay invitacionta chaykachisunchik riki, llaqtanchik kasqanrayku, ahí está. Campeonato relámpago por Día de Todos los Santos, allparqunap kachkanqa Ruyru Qatikacha, así que Ruyru Qatikachaqkuna. Arichaykuychik chaypi kachkan primer puesto, categoría libre, primer puesto 2000 soles, segundo puesto 1000 solcitos, así que chay qullqichata ganachakuykichik riki imallaykichikpaqpas. Bien, wawqillaykuna pallaykuna ripuchakullanchik pasachakullanchik, ya. Hamuchkan mas raymikuna, hamuchkan mas raymikuna. Bien, chaymanta rimaykasunchik hamuq programakunapi. Ripukullani. Tukuykuña, rimarininchik, rimarininchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik, hinaspa kichaychik uyarinata, uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.